Apanya merem? Sweetnya merem, Lah, ngambil Mas. Merem. Ih, Ngambilnya aja yang merem, sweetnya kagak usah. Berapa apa dia menang? Gua. Lu kata kan, gua gunting. Pang. Yaudah. Dah. Udah tuh. Mau megang sekali udah aja. Udah aja. Iya, lu ngambil. Gua ngambil dulu. Merem. Buset. Pang. Ih, jelek banget lu. Awas teh gua keinjek. Sebelah. Eh, Udah. Sweet dulu. Jelek banget lu. Buset. Ya, tak cewek tuh. Kalau nggak Ambil dulu. Kalau nggak dapet ini ya, jitak ya. Ya. Jadi Iya, Eh, sini. Iya. Iya, gue dulu ya. Masih ada satu. Oh, lanjut. Terakhir nih. Nah, lu terakhir dah. Ayo, ke tempat tadi, ke tempat tadi. Halo guys, ini gue sekarang udah BKK Jeki yang berhadiah dan halo, sip. Duluan lah. Siapa? Nah, duluan duluan. Edit dulu. Dipilih dulu mah tuh. Dapat nggak lu? Aduh, sorry banget anjing. Oh, dapet. Buset. Cewek. Ya anjing, mas. Dapat, dapat. Kasih lihat Dita, kasih lihat Dita, kasih lihat. Ya, Dapat lagi. Oh, lu kasih tunjuk. Buruan. Anjing. Nah, juga anjing. Anjing nggak dapet. Tawa lagi lu. Lu anak beruntung ya, Di? Buset, beruntung banget kayaknya. Bukannya begitu. Kagak gua. Bukannya begini. Udah kagak. Kupas tengahnya. Taruh duit gantian lu mulu. Lu buka mulu. Dari tadi sweetnya sekali doang. Gue heran. Tar dulu duit, buset. Dapat nggak nih? Anjing nggak dapet. Udah dapet gua. Satu lagi duit. Terakhir ya? Gua dulu ya. Oh iya, satu lagi. Tampol ini kan. Kita tampol ini. Lu dapet. Wah, berarti sekali doang lu. Sweet duit, enak banget. Enak banget nih, gua terakhir. Sweet dong, terakhir dong. Jangan pertama. Oh iya. Merem. Udah digigit lagi. Nggak dapet. Dapet nih guys. Ih, jelek banget dimakan. Ayo kan beda. Ya nggak dapet. Ah, mana? Ya diambil semua. Enak kan. Sini, sini. Duitnya buat beli air, duitnya buat beli air. Bisa buat. 500. Ini ada tantangan kedua nih. Tar dulu, tantangan kedua nih, tantangan kedua. Lu makan ini nggak boleh minum. Langsung habis, tar duitnya ini gue beliin minum. Iya, habisin. Nggak boleh kebuang ya. Udah. Gue pengen tahu nih. Seret-seret lu. Woi, jangan nyampah, woi. Gue lihat muka lu. Kayak jamblang. Mangap, mangap. Seret seret. Rebek banget makan sampai leher. Ya, nyampah dah. Ini pedut nih yang nyampah nih. Dibuang, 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 dibuang. Yang kebuang gak gue bagi air. Goblok, goblok. Wah, mau. Apa apa? Habis, gagal, habis. Sakit goblok. Yang ketawa. Lu akan masuk ke hidung ya. Gua, ya punya. Apa lu? Ayo sini. Gua udah habis dapat tuh ya. Yang buka begini siapa anjing? Lu. Ah, tahu. Lu gigitan siapa ya? Ya anjing balik balikin lagi balikin. Yo, ini punya lu. Lagi. Wah, kepala di mana? Rabu pol. Anjing gua ngomong. Dorong aja. Ya, yang mana? Ya, ya. Anjing. Sakit, sakit. Ini jorok banget.